Bubagrano sezaka, kebang manetaro, Bubagrano hanya shalaika. Kebang marino, Bubagrano kebeka, kebang mabororo, Bubagrano sezaka, kebang manetaro, Bubagrano hanya shalaika. Onjatsu pano kebengo, jetsu pano shezabo, jetsu hanya sapano, abo mungsha dunia. Ini kebayan de kunoka, ini kebayan de kunoka, ini kebayan de kunoka. Kami shalaika, bazar bazar shalaika, kayum tenang shalaika. Berisi buraro, kumtang kandiwai, Bubagrano lamsogo. Sikla sikliro, palit layai, tongthobi mashalaika. Otabu kono poyano, kukur hele kejago, Bachai hele palai hele, hamsao pai bashidi. Puila lamsogo chini Yakhwrai TV Balakin hambai Balakin hambai chini Yakhwrai TV ni je news reporter rongno tini je chung sapung tini wati pam tini bising pano chini je Amchaini Academy school ni je guardian rok ta wati pam tini jarao balai no tekto tong laijak borok sati nini sati bai busuk wati satung kati manai
amngai chungtini chini asram bari Tipra Motha ni ngai chungtini jagawa chini Basebari Pachim Basebari discipline ni andaro je Sunshine Academy school ni je guardians rok sereno school to payment jara tuition to payment jara kisisa jara borok lenana ni bangai chungtini jaga chini Tipra Motha ni Lenglma Pachim Basebari discipline ni je leaders ni netito bai chungtini joto palbak saka tini jaga nok kaisa tongjanai tangri manka o jaga phaimanjak phaika chini noi hal asram bari ni chini honorable MDC chini uncle chini Ananda Deborma te jaga phaimanjak phaika chini je political district ni working president Tipra Motha ni chini Bramginang Tithi Deborma te jaga phaimanjak phaika chini central YTF working president chini Angpheng Prosmit te jaga phaimanjak chini subzonal ni vice chairman Pol Deborma te jaga phaimanjak chini Amchaini joto leaders rok chini Phankrak YTF TWF joto manjak phungni hite nge tini balaikeno khakchango uma haikai je chini bukhuk juksang ba chini guardian rok school phaitani bro dibor jara Lenglma jara wa borbo kicha lena wai boni chere khonera naisina jara wa borbo ja lena wai kicha satung watin jara kati tonton mon chini koimong ba mon chini kaisa kha hamjan mong brongno tei borbo tini chuno uma haikai chubai rinani bangai borbo chuno save dikhe man bangai chichung tini brono chubai mano brona bangai ba hambai mariwo gai tini Swnamwi sanai chini Bubagrani je kokkesarmung chini borokno bibinno rokomti bibinno lamati borokno baike chubaiman nangmani jagarago chungmano chini chubamung Bubagrani Dagimungbai hambai media no jara nai tongnai takuk bukhuk joto no ani sobani chibai tei oro Sunshine Academy ni buskango lamani buskango chini khwai journal ni chairman ni uddugo je kaisa lenamani nok tangri mani ang bono belai hambai ma yapharo oro chini district ni working president ebong chini YTF ni working president te joto leaders ebong school ni jara abhibhabok boronang hambai kok ke haisi tabok chung nayo Tipra Motha hoite chin maharaj bonayo borok khoroksanor tamkhe uddar khaiman o uddar ni niyomono tabok chin Bubagrani tongo abo oboni bagaino chung Bubagrani no khibimaya ebong Bubagrani jeta kokthai o kokthai no chung kubai khaina bagai chung jotto jagao haike chubai tongo kintu tini oro o Bachai Bari area je o samung no khaimani ebong ei area ni borok no ang belai hambai ma yapharo tamung hikai abo kuno jagao haike khaijaya doctor khaijanai khailai tongo chung tebo khainai chini kicha economics chini kicha angko tongobai obab tongobai chung jodi baskang village committee nirbachon thun ebong 2023 ni pore Tipra hasteni bororno chung bojaga tlangri nai chini uddug ta jara leaders tongnai rok bongni bukha kaham boron naharmung kaham borok o naharmung kahamuino tini chung samung khaimano boni bagai ang belai ei angko ei elakani ebong totha chini chairman hambai yapare ani kok thaini oro samani oron muthaka hambai char khnagare tini Tipra Motha ni unge tini nana borok phai soba phaika borok no nung tini tam kok kasana musung tam sana musung ni khuk ni belai hambai je chini asambari hal-hali constitution je candidate bo bini uddokta bai tini je Sunshine Academy je kaisa oro guardian rong nilani sung mankha onek din sikangno sung opai ke ব্যবস্থা khlaimia jehetu chini school bo kisa norom ni bagoi sung rang pisani kisa crisis ni bagoi sung guardian no bong nela thai sung riwi maya awon bagoi sung guardian nok bai ko ma kok saja phano sung belai bukhaw dukho tuino sung tongo haifano maya phano tabuk mohajoro Tipra Motha ni ngui chini yang asam bari joto workers rok Motha ni je workers warriors rok je phai akni sung suba phaika belai ke hambai buskango bo sung tebo bai ke suba sung man khang kai bo sung tebo kha tong thangnai ebong obisoi borok sung tebo subana hiang asakai asuna hambai mot phaini bung tama mo kai Pachim Basebari Sunshine Academy school kok kalian
Oke, gahambai.